Neb twb tias neb ham koj kas kuv ne, koj thiaj muab nyiaj rau kuv. Tsuam neb, tsuam, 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 tsuam. Koj tus phem maj maj koj cas phem luaj li. Twb ho ua cov tshuaj tag, tsam tuaj thim nyiaj thiab los. Txhob kom neb dag kuv no, koj tsis muab nyiaj rau kuv xwb mas. Tsim nyog koj rov qab nqa wb cov tshuaj tuaj wb na. Nej twb maj maj heev dhau ces tsis muab nyiaj rau kuv xwb mas. Twb paub ces wb cov tshuaj muaj tsis poob thiab ces wb rov kiag 20 phav rau nej. Tuaj txog zos Hmoob mas hais no koj na, wb cov tshuaj no ces yog wb tsim los ntawm wb tus kheej ces yog xab mus muag nyias tsam koj hais lus ub li no kuv hais lus ub li no ces wb tsis tau muag wb tsis laib nyiaj. Wb muag ua ke wb ob leeg qhu xa na muag cov tshuaj no xwb wb thiaj laib nyiaj. Es mus ces muag nyias muag nyias yam txhob sib tshum yam peb tsis tau muag na. Wb sim muag ntawm wb tsev ntawm no saib lawv puas nyob. Koj tus nab tshuaj na. Kuv nab tshuaj kom qhuv xuv rau wb mam pais. Qhuv xuv los thiaj paub tias wb tuaj nram nroog tuaj no. Tej tshuaj no tshuaj muaj nqis kaum ob lag nyiaj kaum ob lag yeeb. Nyaj Hmoob nyob os. Saib lawv puas nyob. Nyob tsev los? Tuaj kawg, tuaj kawg. Los nrog peb noj mov. Los, los tsev noj mov. Neb tuaj muaj tsi xwb os? Twb yog wb nqa ib co niag tshuaj no tuaj muag na, es tuaj saib saib puas pab yuav wb cov niag tshuaj no. Los, mus ntawd mas mam los saib ne, neb muag tshuaj tsi os? Ua me nyuam soj. Mus txog zaum muab neb cov tshuaj kuv saib tshuaj tsi os. Peb cov tshuaj no na. Ob tug niam hluas ne, neb muag tshuaj ne, neb muag tshuaj zoo dab tsi os? Tus niam laus wb kuj muaj tshuaj ntau yam kawg thiab. Tab sis wb cov tshuaj no ces tsis yog tshuaj kho mob kho nkeeg ho yog tshuaj hais txog kev niam txiv xwb. Es tshuaj kev niam txiv dab tsi na, cov tshuaj koj na? Tus niam laus, xws li pob no ces yog pob tshuaj tawv nruj. Yog tias koj tus txiv nws tsis muaj zog nrog koj pw ces koj muab kiag qho me no no cov tshuaj no zoo zoo tas zog. Rhaub kiag qho nws haus los yog hais tias cia muab tsau kiag dej kub nws haus xwb, ces hmo ntawd ces koj tsis hais kom nws nrog koj pw nws tshawb nrog koj pw li os. Ho xws li pob taum ntawm no ces yog pob peb cov poj niam lub cev qhuav qhuav na, ces muab tso dej kub haus los tau, muab rhaub haus los tau ib yam nkaus xwb. Ho pob sab tom no ces yog pob no muab tov nrog pob tshuaj txiv neej no haus ua ke os. Tab sis pob no mas txiv neej haus mas txiv neej hav heev tas zog tus niam laus lawm. Yog hais tias no koj thev tsis tau no ces txhob muab rhaub haus ua ke thiab. Tab sis tus niam laus txhob txhawj, kuv twb muaj ib pob nyob hauv no thiab. Pob no na yog pob no koj haus ces koj yuav hav heev xws nkaus koj tus txiv ntag os. Saib koj no nyiam hom twg, koj nyiam hom twg yog ho pab yuav. Muab ntau ntau hom, muab ntau hom koj saib cov no koj puas nyiam. Koj nyiam ces koj mam qhia cov no ntxiv rau koj. Kav liam, tus niam hluas, cov tshuaj neb ces kav liam kuv tsis yuav yog ntawd na. Es neb coj mus seb no lawv tom tej tod seb lawv puas pab neb yuav yog cov tshuaj neb xwb na. Tus niam laus, yuav kiag pob mus sim mas. Yog tias tsis zoo no wb ham paj kas rau koj nqa nyiaj tuaj thim os, wb nyob tsis deb no wb nyob so tom tshav npas ntawd xwb, yuav kiag pob mus sim mas. Yog mas thawj kav tsij pab wb yuav, saib cov no koj nyiam hom twg tsij pab wb yuav, wb mam ua nqi pheej yig rau koj. Soj, neb hais tag npaum kuv yuav saib nej cov tshuaj soj. Es yog tias kuv yuav rhaub rau kuv tus txiv ho yog tias tsis zoo mas neb hais kuv rov qab nqa tshuaj tuaj thim neb yeej kam thiab pob? Kam kawg los mas, wb cov tshuaj no ces wb muag thoob ntuj no wb ham paj kas tag nrho, wb tsis muaj ib tug nqa tuaj thim no, cov tshuaj zoo tas zog li os. Los yog zoo npaum neb hais no ces lam pab neb yuav ib nyuag pob mas. Yuav kiag, yuav kiag, saib ntau no saib koj nyiam qhov twg ntxiv na, yuav ntau ua nqi pheej yig rau koj xwb na. Wb cov tshuaj mas kuv hais ncaj qha koj, yog tias nej mob nej tuaj nug tom tsev ces ib pob 100 dollar. Tab sis mas yog wb nqa tuaj thawj nej no ces npaum nkaus wb cov tshuaj nws tsis muaj nqis na, ces ua ib pob 50 rau koj. Los, ntawd mas. Yuav pob no pob no tshuaj tawv nruj, pob no pob tov rau kom tus txiv hav heev, pob no pob rau koj, pob no yog pob poj niam cev qhuav. Saib kiag, yuav kiag, yuav kiag mam no kuv pheej yig rau koj. Es yog li ntawd neb cov tshuaj no neb luv tau cas rau kuv xwb no, yog ntawd na es kuv yuav plaub pob no na. Tus me niam laus, cov tshuaj no mas zoo zoo no kuv tsis xav luv koj na. Tab sis peb tib co Hmoob ces no koj hais ntawd thiab ces kuv ua ib pob 10 phav koj mas, 10 phav koj plaub pob kiag ces 40 phav. Los ua ntawd. Tus niam laus, pab yuav kiag cov tshuaj no mas. Kuv muaj ib co ntaub poob cov phaj nyaj no thiab, kuv muab koj saib seb koj puas yuav. Tej thaum mob aws los na ces yus muab cov no poob cov phaj nyaj no, cov no na. Cov no yog ntaub poob cov phaj nyaj cov no. Es ntaub tsi thiab na, tej ntaub koj na? Cov ntaub no ces yog cov ntaub thaum muaj phaj nyaj los ces yus npog kom yus tsis txhob mob, kuv mam li npog koj saib os. No ces neb ua hauj lwm tag hnub tag hnub, nws nyob nws ib hnub ib hnub no li. Nplaum koj, nplaum no xwb tus niam laus, es koj puas yuav, yuav ib daim mus sim mas. Cov no mas poob cov phaj nyaj zoo tshaj plaws li os, peb nyob hauv nroog ces peb yeej los cov li no xwb os, es yuav ib daim mus los mas. Yuav kiag ob daim rau koj thiab koj tus txiv neb. Phaj pheej yig xwb. Phaj pheej yig xwb, yuav mas. Es cov ntaub koj ho yog li cas thiab na? Cov no tsis kim thiab, cov no ib daim 5 phav xwb, ob daim no ces ua 10 phav, es yuav mas. Pab saib thiab. Tuab tuab tas zog. Yog kuj tuab kawg thiab mas. Yuav seb puas nyiam. Es yog ntawd raug tag nrho li cas na? Tag nrho qhov koj 50 txhiab xwb. 50 txhiab los? Ces nyob neb kuv nqa nyiaj tuaj neb os. Mas koj, nws nqa nyiaj tuaj wb ces wb ncaj nraim mus nrhiav chaw pw, tag kis wb sawv ntxov mus lwm lub zos na. Tsam luag ces nws tuaj thim nyiaj. Tag kis ces peb sib npaj ntxov me ntsis pais os. Ua tsaug tus niam laus. Ntawd ces lig lig rov qab os, wb pais os. Ces pais neb os, neb tuaj na. Ob niag poj Hmoob ne hais tag npaum li ntawd, sim sim muab coj los ua sab tsaus ntuj thiab ces maj maj muab dej kub hlab kiag xwb mas. Poj Hmoob ntawd tias muab ob yam no sib tov no ntag lauj yom. Ob peb tug no xwb na, muab pob tom no. Hmoob tias rhaub me ntsis, hlab me ntsis no xwb no lauj. Koj txiv, ho dej. Ua cas nkaus mob plab ne. Plab nplaum ib kug ib kug xwb. Tsis tau lawm. Mob plab dhau li. Koj niam, puag ta wb noj mov twb tsis tau noj dab tsi thiab na, cas nkaus kuv mob plab tag npaum ne. Xyov a, tsis paub thiab. Yog koj mob plab ces los zaum los nyob, kuv mam mus nrhiav tshuaj rau koj noj. Muab nyuam pw no koj saib na, kuv nrhiav qhov tshuaj rau koj noj. Cov niag tshuaj ntawd ntshe yog cov niag tshuaj cuav xwb os. Ntshe poj Hmoob lam tuaj dag kuv kom kuv yuav xwb. Sim pes noog poj Hmoob soj. Koj nyob xwb los tus niam tij? Kuv nyob xwb os, koj tuaj los? Tuaj kawg mas. Tuaj muaj dab tsi os? Twb poj Hmoob tuaj muag tshuaj ne, hnov tias no los so neb tsev no, no nug seb puas yog los so neb tsev no. Yog kawg mas, tab sis mas ob niag poj Hmoob ntawd tag kis no sawv ntxov es twb mus lawm a. Es nkawd mus es puas hnov nkawd tham rau koj es nkawd mus muag rau qhov twg no na? Tsis paub li as, es koj ho tuaj nug li ntawd muaj dab tsi na? Es twb yog kuv nug koj tias ob niag tais poj Hmoob ne tuaj muag tshuaj rau kuv, nws hais rau kuv hais tias nws cov tshuaj mas nws zoo rau cov txiv neej kom txiv neej muaj zog ne. Kuv yuav rau kuv tus txiv haus tag na, cas kuv tus txiv haw quav ib hmo no xwb. Thiaj tuaj nug seb puas yog so ntawm koj na ha. Yog li ntawd, ob niag nyuam qhuav pais tsis ntev no thiab xwb. Koj sim lawv nkawd qab pais seb nyaj nkawd txog tsis tau deb heev thiab, pais caum seb nkawd hais li cas rau koj. Aw, ua li mas kuv yuav mus seb no nkawd mus hov deb, kuv mus caum, kuv yuav mus ntsib kuv qhov nyiaj rov qab no. Es ntawd kuv mus os. Pais koj ho los na. Ub, cas ob niag poj Hmoob ntawd twb hais tias nkawd cov tshuaj mas zoo tshaj plaws li na, ua cas niam ntxawm ntawd yuav tas tseem niag txiv tseem haw haw quav xwb yuav txawj dag luaj los ob niag poj Hmoob ntawd. Muaj dab tsi thiab na? Tsis yog tias koj tus txiv siv tau hauj lwm es koj rov qab tuaj caum yuav los? Tsis yog na, kuv rov qab tuaj nqa nyiaj na, neb hais rau kuv tias neb cov tshuaj ntawd zoo tag zog na, kuv rho rau kuv tus txiv haus tag kuv tus txiv haw quav xwb na. Tab sis zoo na, rov qab tuaj nqa kuv qhov nyiaj xwb mas, koj tsis muab kuv qhov nyiaj rov qab los rau kuv. Tus niam laus hais no koj na, yog tias koj nqa tshuaj tuaj pom wb cov tshuaj tshiab no ces tau, yog tias koj tuaj thim nyiaj ces tsis tau os. Wb cov tshuaj na wb muag rau tus twg zoo tag zog hos. Ntsia koj niag txiv yuav haw quav tom thawj xwb. Tsis yog na, yeej tim neb cov tshuaj neb tuaj muag rau kuv ntawd xwb na, es kuv yuav kuv muab rau kuv tus txiv haus tag kuv tus txiv thiaj haw quav xwb na. Kav tsij muab kuv qhov nyiaj los xwb mas, neb txhob hais dab tsi ntau xwb mas, tsam kuv foob rau neb npab no. Me kaub, niag poj Hmoob phem ntawd ua nyuaj lawm yuav cas na. Tus niam laus hais no koj, yog tias koj nqa tshuaj tuaj pom ces wb kam, yog koj tuaj kom wb thim koj li nyiaj koj ces tsis tau. Yog koj tsis txaus siab ces koj cia li mus foob mas wb tsis ntshai hos. Wb muaj ntaub ntawv qhuav xuav hnab no. Neb twb tias neb ham koj kam kuv ne, koj tsis muab nyiaj rau kuv. Tsuam li, koj tus koj cas phem luaj li. Twb haus wb cov tshuaj tag, tsam tuaj thim nyiaj lawm. Koj kom neb dag kuv no, koj tsis muab nyiaj rau kuv xwb mas. Tsim nyog koj rov qab nqa wb cov tshuaj tuaj wb na. Niag ntawd muaj muaj heev dhau ces, muab nyiaj rau kuv xwb mas. Li zoo tau ces wb cov tshuaj muag tsis poob ces wb rov 20 phav rov qab no. Kav liam mas phem dhau. Tsis neb mus xav xav tuaj tswv yim rov qab tuaj nqa nyiaj lwm ntxiv thiab na. Muab los 20 phav xwb los yuav mas, neb mas txawj dag dhau, mus muag qhov twg los ntshe tuaj tswv nyiaj os. Tej tug niag poj paj. Tsheej nkaus tej ib tug xwb, wb tsis mus lwm lub zos tsam ib pliag ces no lawv tuaj thim nyiaj li tsis.